Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Sima Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 21 Mac 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau berita di Limbang. Pemansang ke mayuh tejanggal maya perintah dipegai Pakatan Harapan PH pengelama 22 bulan sebedau tu berupai bebida pengudah Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS ngatur baru nengah bemacham inisiatif dikena ngemansangka negeri tu. Kenu ku Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Malaysia, Dato Sri Nancy Sukri, dalam timpuh nya rayat Sarawak empu ulih meda perintah GPS chukup jampat ngemansangka Sarawak baka ba sitak utara nengah Ejensi Pemansang Kandang Menua Utara, NRDA. Kalau dahulu di kawasan pertengahan ada Recoda, di kawasan saya di bawah Samarahan kita ada IRSDA, di kawasan Sri Aman dia ada um, SADA, uh, SADA. Jadi semuanya ini di, di, uh, di, apa, ditubuhkan untuk membantu mempercepatkan pembangunan di negeri Sarawak. Kita berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Ketua Menteri kita, Datuk Abang Datuk Tinggi Abang Zohari kerana beliau mempunyai pandangan yang begitu jauh sekali dan telah melihatkan sendiri banyak kekurangan yang kita alami yang selama ini. Sebelum itu, sebelum sebelum 22 bulan itu memang kerajaan persekutuan lah yang banyak membantu kita. Datuk Seri Nancy madah munyi nya maya bejadi ke Masjid Al-Ash Kampung Meritam Limbang kemari seraya madah lebuh merintah diri nya ngujuang ke tebantai siti buah penemu ke manah dikena ngelekas ke mansang infrastruktur enggau rama. Semuanya ini perlu dipikir oleh mereka-mereka yang menjadi pemimpin dan di sini kita ada pemimpin di peringkat parlimen, di peringkat DUN perlu bekerjasama. Per, ke, um, harmo, apa nama solidariti di kalangan semua pemimpin-pemimpin amat perlu sekali kerana ianya dapat dilihat dan dinilai oleh para penduduk rakyat kita sendiri. Masjid Al-Ash Kampung Meritam digagak dikena nukar surau lama Kampung Meritam, Surau Darul Iman ke udah lama manggai 24 tahun bepalan bak mukim Talaha engau udah tembuk digagak Oktober 2020 ngena agih belanja berungkus RM350,000 di bawah Projek Transformation Menua Pesisir RTP 2019. Ba sebengkah agi pengawal Dato Sri Nancy bisik madah nerang ke pasal palan ngau produk dagang temuai ke bisik ba pelilih Limbang patut diintu awak kulih mata penatai bala temuai kita. Saya mencadangkan agar orang di Limbang sendirilah untuk melakukan promosinya sebab pada masa ini Tourism Malaysia atau pelancongan Malaysia sedang menjalankan pertandingan, ada top 10 top wish list daripada orang ramai untuk mereka to participate dalam pertandingan itu dan dia punya dia punya the prizes are very very attractive sampai 4,000 ringgit. Jadi sila masuklah pergi ke kita punya website Tourism Malaysia untuk melihat sendiri bagaimana kita boleh melibatkan diri di dalam pertandingan ini. Ia madah munyinya maya diranau pemerintah pengudah ngabas lutak bergurak Kampung Meritam kena hari 5. Berbangunnya Dato' Seri Nancy madah pekit 10 top wish list megak uliah diperhati labanya uliah ngasuh kita berunding pasal produk ti top wish list dikena ngelaku ke menua diri. Jadi ini yang kita bincangkan bersama dan kita tidak mahu apabila memikir pasal tourism ini ataupun pelancongan ini yang menjadi tempat macam ini saja. Yang di sini kita berada di Berbuak Limbang. Tapi ada banyak lagi perkara lain, makanan di Limbang ini, sejarah-sejarahnya dan banyak lagi ya, adat budaya orang Bisaya, orang Kedayan, orang yang berada di Limbang ini yang boleh dikongsikan. Jadi ini menjadi daya tarikan juga. Yang penting orang itu pandai menceritakannya. Udahnya Dato' Seri Nancy engau raban ia bisik ngemata ke bala nembiak melangkan bak lutak ianya sebengkai aktiviti ke cukup mana digagaknya di produk dagang temuai bak lutak bergurak. Lutak bergurak Kampung Meritam berpalan bak 37 kilometer dari Pasar Limbang, ianya lebih kurang 40 minit enti berjalan nengah jalan darat. Agi ngelansa berita di Limbang. Muak ke lemai Hari Lima nya mega Dato Sri Nancy enggau raban iya bisi ngabas projek ngaga Waterfront Limbang ba Taman Tasik Bukit Mas. Ba penemuai nya, iya mendingka taklimat mimit pasal status projek nya ke dipelaba tembu bulan September 2021. Waterfront Limbang ngembuan pemanjai urung 1.6 kilometer lalu deka nyadi ikon baru ba Pelilih Limbang sereta nyadi waterfront ke pemadu panjai ba Sarawak. Pemanah perengka guna ba sekula endang pekara ke semampai dikemeratka perintah. Projek ngaga bangunan baru Sekula Primari SK Nanga Gayau di Debak dipelaba tembu Januari 2022. Bangunan tiga ringkat endur bilik kelas, opis pengajar, makmal sains enggau opis bala kerani digaga nengah agih belanja 7 juta ringgit. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas enggau Kaban Parlimen Betong Dato' Robert Lawson Chuat udah ngabas pemansang projek nya kemari. Sebagi ari bangunan sekula ke alai 128 iku nembiak belajar sebedau tu direrak laban kena pansa projek jalai besai Pan Borneo. Projek bangunan baru sekula nya berengkah digaga Julai 2020. Adun Bukit Saban enggau Dato' Robert Lawson mega bisi limpang ngabas projek transformation menua pesisir RTP ba Rumah Panjai Nanga Paun, Rumah Jem di Lubuk Kelampu enggau Rumah Mendit Penom. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Douglas Uggah Embas mega bisi meri basa ke penudi ngagai niang Benedict Belaki Lauren Sagat ba Rumah Panjai iya di Tanjung Paku Sepauh kena Hari 6. Niang berumur 56 tahun gawak nyadi Pegawai Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, ba bagi menua Betong udah nadai kena Hari 4 lalu ninggal ke siku balu enggau siku anak indu. Antara pengari rakyat ke belak datai meri basa ke penudi ngagai niang, ianya Kaban Parlimen Betong Datuk Robert Lawson Chuat, Adun Layar Gerald Rentap Jabu enggau Sekretari Politik Kepala Menteri Dr. Richard Rapu. Dulu harinya Menteri Muda Perkara Korporat enggau UKAS Abdullah Saidol sereta Direktor UKAS Samad Junai bisi meri basa ke penudi ngagai niang kena Hari Lima. Niang deka dianjung ke pendam pagila. Ngalih ngagai berita berkaul dengan COVID-19. Adun Bukit Goram Jefferson Jamit kemari udah mujur bertucuk vaksin COVID-19 ti kedua berpalan ba Dewan Seri Baleh. Ia siku ari 150 penerima ke nyengkaum raban terabai menua Opis Menteri Malaysia KKM nerima dos kedua tucuk vaksin bangsa Pfizer. Kena ko Jefferson, vaksinnya endang likun lalu nadai beri sebarang pemedis munyi ke dipadah sekeda orang. Pagi tu untuk bala penua semua aku mau Tuan Residen bahagian Kapit Encik Tuan Yurat Ti ngau PCO Belayong Pok. Kami tiga tu ngau tadi baru dah nyau ya pegawai kesihatan Dr. Hamidi di Ngau Kapit. Baru dah nerima vaksin dos kedua untuk kami empu untuk kita di Kapit, program di Kapit itu ya terima dos kedua baru kat sejam dah. Jadi pasal dos kedua atau injection kedua tu ya kudah supaya aku kami Tuan Presiden Ibu Presiden itu nadai isi kesan munyi kuan kai berita malah nyebut kesan tu. Jadi ngagai barang semua madah ke kita nya vaksin tu selamat. Nya alai yang nesau semua peranak Kapit anang lembau register diri nerima vaksinnya ungkup pengelikun diri empu enggau orang bukai. Pihak mega pegawai Ari UPS Pengerai Kapit Dr. Valerie Kembley Peterson madah program vaccinationnya udah berengkah kenyau hari 5 lalu dipelabat tembu hari 1 minggu baru. Hari ini kita berada di Dewan Sri Baleh melakukan vaksinasi dos kedua untuk fasa 1 frontliner di bahagian Kapit lah. Okay, fasa pertama kita dah bermula sejak daripada hujung bulan kedua dan hari ini kita mula untuk 3 hari, bermula daripada semalam sehingga hari Isnin nanti. Okey, setakat pemantauan kami hari ini, tiada masalah, tiada side effect yang sangat teruk untuk semua-semua penerima vaksin. Oleh itu, saya seru dan saya mohon kepada semua rakyat-rakyat Sarawak termasuk bahagian Kapit untuk sama-sama kita mendaftar diri melalui Bayi Sejahtera ataupun ke mana-mana klinik yang terdekat untuk mengikuti program vaksinasi kita. Di Bau, Adun Tasik Biru Dato Henry Harry Jinep enggau Adun Serembu Miro Simo antara orang ke udah nerima dos kedua tuchuk vaksin COVID-19 kena Hari Enam. Seduai iya datai nerima tuchuk dos kedua vaksin bansa Pfizer-BioNTech nya pukul 8.30 pagi ba Klinik Pengerai Singgai Bau. Sebedau tu seduai iya bela seretai nerima tuchuk dos vaksin keterubah kena 27 Februari ba klinik ke sama lalu ditangkan tuchuk ti kedua pengudah genap timpuh 21 hari. Bela nerima tuchuk dos kedua vaksin tu iya nya Pegawai Pelilih Bau Anilia Siam. Udah nya semua sida ke udah betuchuk bela dikemata Pegawai Opis Pengerai Dr. Gerald Sim Lai Meng pengelama 30 minit dikena nentu ke sida gerai sereta nadai ngasai ke pemedis bukai. Bisi 35 staf Opis Pengerai ari Klinik Pengerai Singgai, Klinik Pengerai Siniawan, Klinik Pengerai Serasot, Klinik Pengerai Krongkong enggau Opis Pengerai Bau bisi datai nerima tuchuk dos keduanya. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai ngaku Sima Tawil ngau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda dengan semua laman media UKAS yang kau ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentukan kita subscribe UKAS channel di YouTube.